Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Dimans le 13 Septanm. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Parti One Seychelles i prezant tou kandida ki pou debout dan prosen eleksyon Lasanble Nasyonal. One Seychelles pou napa kandida dan distrik St Louis, lefet ki zot pe donn zot sipor en kandida endepandan. Bann krwayan i byen akeyir lanons nouvo levek Port Victoria, menm si zot ti'n prefere annan en Seselwa dan sa pos. Lazans Proteksyon Sosyal ek Labank Santral in lans en sistenm pour notifye bann paran lo lasistans finansyel ki gouvernman pe pey bann servis vey zanfan. E dan nouvel enternasyonal, Lafrans, mouvman Zile Zonn in rekomanse, anmenmtan lotorite in raport en gran logmantasyon dan bann ka COVID-19. Nou al lo bann detay aprezan. Parti One Seychelles pe siport kandidatir Olbert Jean, ki pe debout koman en kandida endepandan dan distrik St Louis dan prosen eleksyon Lasanble Nasyonal. Se kandida prezidansyel sa parti, Alain St Ange, ki ti fer sa deklarasyon pandan konvansyon parti One Seychelles ki'n fer ozordi kot lasal konferans STC. Msye St Ange in dir ki lefet ki zot partaz menm pwennvi ki Msye Jean, sa i fer ki One Seychelles pou napa en reprezantan dan distrik St Louis dan eleksyon Lasanble Nasyonal. Pandan sa menm konvansyon, One Seychelles ti prezant tou kandida ki pou debout dan prosen eleksyon. One Seychelles in osi prezant prensip zeneral sa parti, sa i enkli legaliz e dekriminaliz marijuana, rediksyon lapovrete dan pei, redres sekter tourizm e anmenmtan diversifye lekonomi pei par devlop lendistri lapes ek lagrikiltir. Konvansyon bomaten ti lokazyon pour One Seychelles prezant tou kandida ki pou reprezant sa parti dan eleksyon Lasanble Nasyonal ki pou fer mwan prosen. One Seychelles in deza prezant kandida pour serten distrik e bomaten lokazyon pour ofisyelman prezant bann nouvo kandida. Sa i enkli Ralph Volcere ki inisyalman ti pe debout koman kandida endepandan dan distrik Roche Caiman, me ki la aprezan pou debout anba parasol One Seychelles. Mike Chadstone, sorti dan parti Independent Conservative Union of Seychelles, oubyen ICUS, ki la prezan pou debout koman kandida One Seychelles pour distrik Plaisance. Pour note ki pou napa okenn kandida One Seychelles ki pou konteste eleksyon Lasanble Nasyonal pour distrik St Louis. Politik i rod the right person pour antre dan sa travay ki defann lentere Seselwa. E tou dimoun ki'n ekout Msye Olbert Jean koze, in apresye pour dir son konviksyon pour anmenn pour Sesel sa vre diferans dan Lasanble Nasyonal. Kot li i dir in dezapwente ek sa ki'n pase dan Lasanble e i le war reprezantasyon Lasanble Nasyonal pour distrik ki reprezant dimoun dan distrik. I egzakteman sa ki nou koman One Seychelles nou dir, e nou bezwen donn li sa lankourazman, e nou swete se li ki ranport laviktwar St Louis. Non, Msye Jean i reste Olbert Jean ki reprezant distrik St Louis koman en kandida endepandan. Nou, nou pe zis pas mesaz e nou a mansyonn li pour ed li ranport sa laviktwar. Bann dirizan ti osi esplik bann gran prensip parti One Seychelles e lanvi sa parti pour adres plizyer problenm sosyo-ekonomik dan pei. Fer desann pri lavi e redwir lapovrete dan pei ti parmi bann pwen for. One Seychelles pou fer desann pri lavi pour en pli gran kantite komodite esansyel. Sa pou ganny fer atraver nou lenstitisyon komersyal ki apel STC, ki pou bezwen fer zefor pour ogmant son progranm desantralizasyon pour ki pli bokou Seselwa i ganny akse sa fasilite avek son servis. Saler minimom i bezwen ganny revwar pour lite kont lapovrete. Dan nou Konstitisyon, Prezidan Alain St Ange in commit pour kree en fon e depoz 50% son saler prezidansyel lafen di mwan pour ganny depoze dan sa fon pour adres lapovrete. Sa fon pou ouver pour tou sa ki le kontribye e ozordi, mwan osi, koman son running mate, mon ti a kontan deklare ki mwan osi, mon pou kontribye 50% mon saler dan sa fon. Msye St Ange in osi koz lo nesesite pour redres lekonomi pei, sirtou la ki pei pe fer fas avek bann lenpak advers pandemi COVID-19. In koz lo nesesite pour annan en plan konkret lo ki mannyer pour reviv sekter tourizm. Me dir ki i egalman enportan pour diversifye lekonomi e la koz lo lenportans pour envestir bokou plis dan sekter parey lapes ek lagrikiltir. Msye St Ange i dir ki anba gouvernman One Seychelles, plis dimoun pou ganny loportinite pour devlop bann zil. IDC konman IDC pou fermen, me bann zil pou kontinyen marse. Okontrer, nou pou fer bann zil ganny akse avek Seselwa ki le travay lo bann zil. Dan lepase, ti annan de trwa dimoun ki ti propriyeter tou sa zil. Ozordi i pour Seselwa. I pour pep Seselwa. Me pep Seselwa i bezwen ganny envite pour devlop bann zil, swa an antye, swa par bout. Si i annan lagrikiltir ki kapab ganny fer, les sa Seselwa al fer. Si annan en lot ki le fer en bout lapes, les li al fer. Nou a gard de trwa zil pour lanvironnman, wi, i a tonm anba Minister Lanvironnman. Me lezot a tonm anba Departman Later e bann tender a ganny donnen pour dimoun ki le tan arpan. I pa kapab reste mannyer i ete. One Seychelles in osi koz fortman lo size dekriminaliz e legaliz marijuana. One Seychelles, si i fer son premye prozedlwa pour legaliz marijuana. E an fezan sa, fer ki marijuana medisinal i vin la devan nou imedyatman. E de la, marijuana rekreasyonnel, nou legaliz li pour nou kapab tir sa bann hard drug ki'n vin en fleo dan nou pei. Kokain ek eroin. Bann fidel Legliz Katolik in byen akeyir lanons fer par Lepap François pour apwent en nouvo levek Morisyen pour ranplas Levek Desniviers, menm si zot ti'n prefere ki ti ava annan en Seselwa ki ti'n pran sa pos. Se Levek Alain Harel, aze 70 an, ki pou ranplas Monsenyer Vier, ki aze 80 an e ki'n anons son demisyon. Monsenyer Vier in levek Port Victoria pour 18 an depi 2002. I pou reste aktiv dan son pos ziska larive son sikseser, Levek Harel, kot apre pou annan en seremoni kot formel. Nou lekip ti koz avek enn de fidel pour ganny zot lopinyon lo sa lanons. Mon byen kontan. Akoz si sa enn in fini son letan, nou byen kontan nou ganny en lot pour ed nou. Ou ti ekspekte ki nouvo levek i en Seselwa? OK, si nou ti a gannyen, nou ti a kontan, akoz nou deza annan personn. Me si nou ti gannyen ankor, nou ti pou kontan. Mon krwar i bon petet kekfwa en lot levek i vini, petet kekfwa sa nouvo lavi ki nou pe viv ladan, petet kekfwa levek ki li, petet kot i sorti, in pas atraver en lot kalite sitiasyon lavi kretyen. E petet ki li kapab vin ek en lot kalite stratezi, petet kapab atir bann kretyen, bann krwayan, pour kapab vin apros pli pre avek legliz, e viv pli byen antre bann, nou menm nou kretyen, nou kapab vin en pe pli, viv en pti pe pli byen. Konman Seselwa, i ti a normal, nou Seselwa ti a gannyen. Akoz nou Seselwa, nou konpran Seselwa. Me parfwa ler nou tro konpran Seselwa, enn ler ki nou pou tro, mon kapab dir, tro gate nek nou prop Seselwa. Petet ler nou ganny en dimoun, en nouvo dimoun, nou ava annan en lot kalite respe, en lot kalite fason pour get sa dimoun. Vi ki Monsenyer Denis ti'n fini, ti'n fini anons nou pour dir, vi ki'n ganny son laz, alor in fini ekri Lepap, in fini dir pour dir, vi ki'n ganny son laz, i pou bezwen son ranplasan. Alor nou'n akey sa, akoz nou ti konnen, nou ti pe ekspekte pour dir nenport ler nou pou gannyen en nouvo. E ou konman en kretyen, eski ou ti krwar pour a sa pwen nou ti pou ganny en levek Seselwa? Non, mon pa'n tro mazin nou en levek Seselwa, mon'n plito toultan mazinen pour dir nou pou gannyen, nou pou sorti en lot landrwa. E ou kontan ek sa lapwentman? Wi. Mon byen kontan pour sa nouvo levek vini, nou pou apresye li en kantite pour li vin isi Sesel. Eski a sa pwen ou ti pe ekspekte ki petet Lepap i apwent en Seselwa pour diriz Legliz Katolik Sesel? Non, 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 non. Non, non, mon pa tro krwar. Mon krwar i pou fer byen, treman byen. Byen kontan li. Satisfe ek sa desizyon ki'n fer. Akoz nou tou, mon krwar nou byen dakor avek sa. Eski ou ti pe ekspekte a sa pwen ki nou ganny en levek Seselwa? Wi, petet, me pour le moman la, konmela pa tro fasil. Akoz bann zenes konmela pa le pran sa bann desizyon legliz pour zot aprann pour bann keksoz. Byensir, i en lazwa pour nou, bann Katolik, vi ki sa enn ki ti la in retire, e nou ti bezwen nouvo dimoun a latet nou legliz. Nou ti a voudre i apwent en Seselwa, me malerezman pour le moman nou bann dimoun, mon santi zot pa ankor pare pour pran sa pozisyon. Me nou priye ki next one i ava en Seselwa. Mon krwar le swa ki'n ganny fer, i sa dimoun petet ki Sesel i bezwen at this time. Mon konn en pti pe kiltir Rodrig, kiltir Sesel, bokou resanblans. E vi ki i annan 30 an depi nou Monsenyer Harel pe travay Rodrig, mon krwar i pou kapab vin fer en bon travay dan Sesel. E se sa ki nou swete. I pa pou kapab fer li tousel, nou tou nou pou bezwen pe donn li en pti koudmen. Tou sa ki arive, Bondye ki fer, e tou sa ki arive i byen. Si sa levek ki Sesel in donn nou la, se li ki'n donn nou, se son swa, alor nou devret aksepte. Dye i regard leker, i regard pa lezaparans. Paran ki annan zanfan dan bann servis vey zanfan kot lakour, i aprezan pe ganny pli byen enformen lo peyman benefis ki gouvernman pe donn zot atraver en nouvo sistenm lenformasyon ki'n lanse. Se Lazans pour Proteksyon Sosyal ki'n lans sa linisyativ an kolaborasyon avek Labank Santral. Sa i konsern peyman 750 roupi ki gouvernman pe pey direkteman bann dimoun ki pe donn sa servis lo lapar bann paran. An se moman, i annan 28 sant daycare e 80 servis ki vey zanfan kot lakour dan pei. Sa i bann servis ki pran swen avek zanfan depi ki zot ankor pti baba ziska zot ariv 3 an, avan zot al lakres, pandan letan ki zot paran in al travay. Depi ki gouvernman in entrodwir en nouvo sistenm lasistans finansyel pour son zanfan an Avril sa lannen, i annan 1800 paran ki pe benefisye atraver sa progranm. Anba sa progranm, gouvernman i pe pey 750 roupi pour sak zanfan ki en paran i annan dan daycare oubyen servis childminding ki'n anrezistre avek Lenstiti pour Swen Ptit Anfans, ICD. Sa i avek bi ed bann paran pour fer en pe lekonomi dan depans ki zot fer, kot par mwayenn zot pe pey bann servis daycare oubyen childminders ant 1500 a 2000 roupi par mwan pour servis ki zot pe ofer. I pa pou fasil pour nou, ICD, kapab pran kontak ek tou sa kantite paran on a monthly basis pour dir zot sa lasistans in fini ganny kredite dan kont zot bann service providers. Prezan la menm ler ki ASP, ler nou'n diskite, nou'n met sa konsern devan, kekfwa i ti ava bon ki bann paran osi tou i konnen ler sa lasistans i peye, akoz tou bann daycare operators avek bann childminders, zot ganny en payroll ki ASP i donnen tou le mwan, ki mon krwar sa i en bon devlopman, en bon keksoz. E ki ler ASP i pey sa childminder ouswa sa daycare operator, zot ganny en text. Akoz zot lenformasyon ki zot fourni nou, zot donn nou zot nimero telefonn. Zot tou, zot ti en pti pe alarm, letan zot in ganny sa text, zot ti krwar ASP in pey zot sa 750 roupi lo zot kont. Kan an realite, sa text ki zot in gannyen, i atraver Labank Santral, i en konfirmasyon konmkwa sa 750 roupi in ganny peye lo son behalf, sirtou pour son zanfan, dan kont sa childminder ouswa sa daycare operator. Peyman lasistans finansyel pe fer par Lazans Proteksyon Sosyal an kolaborasyon avek Labank Santral atraver en progranm ki apel SEFT, Seychelles Electronic Fund Transfer. Ziska prezan, gouvernman in depans anviron 8 milyon roupi dan 15 milyon roupi ki'n ganny bidzete pour sa progranm. Lazans Proteksyon Sosyal i dir avan sa progranm ti vin an fors an Avril, ti annan 480 paran ki ti pe ganny asiste avek 250 roupi par mwan anba progranm means testing. Depi Avril ziska mwan pase, apre ki progranm means testing anba sa progranm ti ganny aboli, sa sif in ogmante pour ariv 1803. A sa nivo kot Pti Zanfans nou pe koze, nou pe koz fairness across the board pour tou dimoun. So, si enn i benefisye, tou dimoun i benefisye. Apre lo lot kote, pour rezon ekonomik osi, anler i kout ou bokou pli ser pour enplimant sistenm means testing ki pour fer li across the board. So, e nou'n war sa dan lepase, kot nou annan bann diferan progranm ki nou'n sey met means testing ladan, nou war li, it proved to be more costly to implement it than having it roll across the board. Wi, i annan son lefak parey ou dir, Me mesaz for parey CEO in pase, se ki nou, sa i pou sa zanfan, nou anvi li ganny winning start. Depi ki sa progranm in konmanse, sa in osi atir plizyer dimoun ki vey zanfan pour zwenn sa sekter. ICD i dir en kantite zot in montre lentere dan bann progranm formasyon e par lafen sa lannen i ekspekte anrezistre en santenn childminders. Konmansman lannen nou ti annan nou apepre en kenzenn dimoun lo lalis pour train. Be apre ki sa lanons in ganny fer, nou'n ganny nou apepre en swasantenn dimoun ki'n eksprim lentere pour li vin training, akoz i bezwen pas atraver sa training pour li kapab anrezistre avek ICD. En nouvo loportinite in ouver pour bann dimoun ki'n perdi lanplwa oubyen ki nouvo dan lanplwa pour ganny en sertifika ki pou permet zot travay dan sekter finans. Lotorite Servis Finansyel ansanm avek Lenstiti Guy Morel ek de lezot partner in sinyen lakor pour donn en laklas dan Certificate of Competency. Sa lakor ti ant SETS, sa skim ki ede remet dimoun dan lanplwa, Lenstiti Guy Morel, Lotorite Servis Finansyel, FSA, ek Lasosyasyon Servis Finansyel, SIFSA. I pou permet en maksimonm 50 dimoun ganny en Certificate of Competency ki pou permet zot travay dan sekter finans. Sef Egzekitif FSA, Steve Fanny, i dir apre ki Sesel pou'n sorti dan sa kriz ekonomik, i pou annan plizyer loportinite travay dan sekter finans. Bann zafer AML, CFT, nou annan nou bann agreman ki ti ganny sinyen Vandredi pase ant FSA, Central Bank avek FIU. Nou pe boost up nou regulatory system. So, i annan en kantite louvraz dan compliance e nou pe create sa pool. E ler nou pou ganny nou, akoz Sesel actually, dan nou lendistri, i annan en mank demann pour qualified dimoun. Ou konpran? E la, ler sa bann dimoun la, zot pe tande ki nou, nou pe provide sa bann course, sa bann dimoun ava vin isi, bann ki'n kit lekol, bann ki pe travay dan lot lendistri, zot ava vin zwenn nou lendistri, e nou ava anmenn sa lendistri pli devan avek the right skill set. I premye fwa ki en tel laklas pou fer Sesel, sa kot Lenstiti Guy Morel. Sa laklas pou adapte avek sirkonstans lokal e sa sertifika pou permet sa dimoun travay dan diferan lorganizasyon ek biznes dan sekter finans. The program itself pou konmans an Oktob. Nou pou konmans avek the introductory certificate. Akoz introductory certificate li, i pou anybody ki pa'n zanmen travay dan lendistri, ki ti a kontan join lendistri. It's basically pou learn about the industry. I would say the A to Z about the industry, pou konnen what you're getting yourself into. E compliance training, preferably pou sa bann dimoun apre ki'n deza konplet sa premye faz pou al dan dezyenm faz. Me selman i pou osi annan bann dimoun ki deza dan lendistri, ki pa ankor fer training dan compliance, zot kapab prezan join the compliance training. SETS ek Lotorite Servis Finansyel pou kouver kou pou sa de laklas ki Madanm Mohideen i dir pou kout anviron 1200 roupi pou en dimoun pou sertifika dan International Financial Services e 4000 roupi pou Certificate of Competency. Dimoun ki ti a kontan benefisye avek sa de laklas i kapab al kot biro SETS, lasanm nimero 2, ICCS, pou ganny lenformasyon konsernan lanrezistreman. Sezon lapes banbara pe al ouver Mardi e sezon pou reste ouver pour 9 mwan, me apre sa, Lotorite Lapes Sesel, SFA, i annan plan ferm lapes banbara pour en peryod letan ki pa ankor defini pour fer resers pour konn leta stok sa lespes. Ki sa i vedir pour bann dimoun ki enplike dan sa lendistri? Nou zournalis Juliette Dean ti koz avek SFA lo son plan pour sa lendistri e osi avek bann peser e processors pour konn en pti pe zot bann konsern. Dominique Telermont i plonze pour anmas banbara konman son metye. En louvraz ki i pe fer pandan sa dernyen 14 an. Parmi 21 kalite lespes banbara ki annan isi, peser i anmas selman trwa kalite ki annan gran valer komersyal. Sa i banbara sanpye, pentad e kokosye blan. Sezon lapes i ant Oktob a Me. Me sezon pase, zot ti kapab lapes ziska Zen sa lannen, anvi sitiasyon COVID-19. Apartir Mardi, le 15 Septanm, en nouvo sezon lapes pe al konmanse e i pou fermen le 15 Zen lannen prosenn. Dominique i dir ki resaman in aprann ki Lotorite Lapes, SFA, pou ferm sezon lapes banbara ta lannen prosenn pour en peryod 2 an, avek bi fer resers pour konn leta stok. En sitiasyon ki met li dan lensertitid, lefet ki sa i fason ki ganny son lavi. Nou tou nou en peser, so nou konn lapes, nou konnen kote i annan pwason, nou pou al lapes, me selman kestyon, eski sa i en keksoz ki bon pour nou lapes? Konmsi, like, ou pe al tir 25 bato dan lendistri la, akoz resers i pou fer avek zis en bato. So, i pou reste 24 bato. Ki sa 24 bato avek sa 24 skipper, avek tou sa bann plonzer pou al fer? En kestyon, nou pou al lapes, so, i pou annan presyon lo ton, si nou pou al lapes ton, i pou annan presyon lo bourzwa, si nou pou al lapes bourzwa, i pou annan presyon lo karang, si nou pou al lapes karang. Ou ganny konpran, so, sanmenm sa ki nou anvi konnen, akoz desizyon i pa ankor vreman pran pour konnen si resers pou fer pandan ki fishing season i on, or zot pou ferm li konpletman pour zot fer zot resers, so, i bann keksoz ki ankor lo latab. Marcus Quatre i patron abor bato Etelis, in dan sa lendistri pour 14 an. Avan sa, i ti en plonzer. Marcus i osi vis chairman lasosyasyon Sea Cucumber Harvesting. Nou pe demande ki nou kapab ganny en pe plis letan travay pour nou kapab kouver en pe, akoz i annan bokou zenn, bokou manrmay ki'n lans dan sa lendistri, e zot in pran loan, either pour aste lakaz, either pour fer lakaz, or aste en pti transpor, en keksoz, anything. E si zot pou fermen, ki ou gete ou annan en loan 4 an pour fini peye, selman sezon pe al fermen ankor dan en an, e nou ti a kontan si nou ti kapab aziste, konmsi se, nou kontinyen lo bann negosyasyon ki nou kapab tonm lo en lagreman ki nou kapab benefisye. Nou konnen ki zot anvi antreprann en resers. E zis parey letan mon pe ti ankouraz lo kote kota, i annan bokou bann landrwa deor, espesyalman parey Plato Maskaren. Nou ti a kontan ki nou konnen ki mannyer keksoz pe ale, ki bann negosyasyon ki pe ganny pran, ki kapab tir en pe presyon lo Plato Mahé e osi bann zil deor pour nou kapab kontinyen lapes. Dan sa lendistri, i osi annan bann processors ki'n fer bokou lenvestisman dan lizin pour zot prepar sa banbara pour eksporte. An se moman, peser pa pe lapes e lizin pa pe fonksyonnen. Me ler i annan banbara, sa i ganny bwi e met sek dan soley, parey dan sa portre. Sa i kot lizin Providence Sea Cucumber. Son propriyeter, Gaëtan Payet, i dan sa lendistri pour plis ki 20 an. Ziska prezan, son biznes pe mars byen. Me i dir ki si sa lendistri i fermen pour 2 an, i pou war li dan en sitiasyon difisil akoz son lizin ek bato in ganny konstri spesifikman pour banbara, ki totalman diferan avek striktir en bato lapes pwason e lezot lizin. Nou bato ek sa lizin in design zis pour sa banbara. Ou konpran mwan? Kekfwa dan laflot bato, i annan lizin ki annan set bato, kekfwa de bato ladan ki ava fer lapes. Arestan senk bato in design pour banbara. Akoz bato i annan son foam dan son ice box pour tenir tanperatir, be nou napa nou. Bezwen kas bato pour al fer bann, met sa bann foam pour redesign bato pour lapes, i pou kout nou en pe, kout nou en kantite. Eski ou'n konmans mazin lo en lot alternativ? Ya, mon pe mazinen petet travay for pour mwan lo en processing pwason, processing ton. Eski i pou fasil pour konverti sa lizin banbara pour fer sa? Non, i pa pou fasil sa. Prezan ou bezwen rod en lot fason, e gouvernman, kekfwa mon kapab ganny en lot bout later pour mon kapab fer en process, en laboutik pwason pour nou kapab konnen pour kapab tenir, akoz sa lizin ki la, ou bezwen kas li, kraz li konpletman pour ou kapab konstri ek en lot, akoz sa in fer ekspreseman pour lasaler, dife, pa'n fer pour lafreser. Mon dakor pour nou tenir, pour nou prezerv sa resours. E nou bezwen asize ek SFA, travay for ek SFA. SFA konpran nou, nou, nou konpran SFA, pour nou kapab tenir sa resours. Depite Sef Egzekitif SFA, Calvin Jerry, i dir ki SFA an partenarya avek lezot dimoun dan sa lendistri pou pran en desizyon lo meyer fason pour fer resers, si zot pou ferm sezon pour en gran peryod letan oubyen non. Sa i depan. Mon pa le fer en prononsman lo la, gard pour ferm li pour 2 an, parey nou koumsa. Nou, nou'n konmans, nou'n draft en research proposal ki how we gonna do it. E menm dernyen meeting ki nou ti annan avek zot, nou ti dir nou pou prezant sa proze resers avek zot pour nou kapab gete how best we implement li. Nou ki nou pe gete nou SFA, it's nou make sure ki nou responsabilite, need to make sure the stock of banbara i ganny maintain. i ganny fer, si sa i ok. Akoz demen nou pale ki nou harvest everything, apre ki demen, otomatikman, by default, zot biznes pou fermen. I pa pou fermen zis pour 2 an, i ferm pour lavi, in fini. Nou pa le ferm pour lavi, nou. Nou problenm ki nou konman prezan, i annan diferan input nou pou take avek zot, baze lo sa bann workshop, sa bann meeting ki nou pou fer lo sa resers. Ki mannyer nou pou fer li, si nou pou fer parey la, dan inner island avan, apre nou bouz dan outer island, si nou pou fer li partially lo Mahé Plateau, sa full. E en diskisyon ki nou pe fer avek zot sa. Savedir, eski zot in pran en desizyon pour ferm li konpletman oubyen i pa ankor ariv lo sa stad? La, ki desizyon ki'n ganny fer la, sezon pe al ouver par le 15 Septanm la, ziska le 15 Zen. Pandan sa moman la, nou pou diskit avek zot, avek the fisheries community, pour nou kapab konnen what's gonna be next. E nou fini konmans sa diskisyon la boner avek zot, pour zot osi kapab plan zot lekor, pour nou menm nou SFA osi plan how we gonna proceed with that. Syantis pour sekter lapes, Rodney Govinden, i dir ki an 2017, SFA ansanm avek bann peser banbara ti fer en resers pour konn leta stok sa lespes. E zot ti war ki ti annan en rediksyon dan stok banbara e neseser ki toultan zot pe sirvey leta stok. Pandan sezon 2017 a 2018, 272 000 banbara ti ganny anmase. E sezon pase, 2018 a 2019, plis ki 371 000 banbara ti ganny anmase. Sa i montre en logmantasyon dan lakantite ki peser pe anmase. Menm si zot in tir en pe plis banbara, peser pa ankor zwenn zot kota. Sezon pase, zot ti annan en kota 375 000 e zot in anmas selman 371 599 banbara. Me sa pa vedir ki annan en gran kantite banbara. Dapre nou dernyen stock assessment ki ti ganny fer an 2017, se pour dir i annan en rediksyon konpare avek bann initial population levels ki ti annan. E dan sa bann assessment osi, ti annan bann prozeksyon ki ti ganny fer, kot nou ti prozekte lakantite catch ki dan lefitir pour 5 an. So, ti annan bann senaryo kot swa nou maintain catch, swa nou increase catch, ouswa nou fer catch desann. E from bann senaryo, nou war pour dir, si nou maintain catch dapre level 2016, nou stock pou gradyelman recover. Me selman si catch i increase, i pou annan en decrease signifikan dan stock banbara. E se pour sa ki an 2018, nou ti set sa quota baze lo catch 2016. Sa trwa kalite banbara ki ganny eksporte, banbara sanpye, pentad e kokosye blan, zot pri i 100 a 120 dolar 1 kilo, depandan lo kalite. Sesel i eksport sa prodwi Lasin ek Hong Kong. Lannen pase, pei in anmas 56 707 056 roupi avek leksportasyon banbara. Banbara pentad in anmenn plis larzan lannen pase avek 38 milyon roupi. Banbara sanpye in anmenn 3.9 milyon roupi e avek kokosye blan, pei in anmas 14.7 milyon roupi. Sa i ekivalan 51.9 tonn banbara. Msye Paul Morin in dan sa biznes pour anviron 20 an. I annan son lizin Providence, Morin Group. E i osi tyermenn lasosyasyon bann manm lendistri banbara. I dir ki an zeneral, sa lendistri pa'n rankontre gran difikilte pandan sa peryod restriksyon lo mouvman. 99 poursan i ganny eksporte. E i en prodwi ki ler ou process li, i vin sek, ou kapab gard li en pe letan dan ou lizin. Savedir, menm si ti annan problenm pour export sa bann prodwi at this given time, the fact ki i pa perishable parey pwason, ou kapab konserv li, i reste kot ou 3, 4, 6 mwan, menm 1 an. E demann, nou ti surprise pour dir demann Lasin i pa'n desann, menm si nou annan bann problenm COVID. Akoz i reste viab pour nou? Akoz bokou lot pei in ferm son lapes. Sa bann supply from Madagascar, from Tanzania, from Kenya, from Somalie, par egzanp, in redwir. So the demand, since sa kantite supply laba in redwir, the demand from Seychelles i tenir. Bokou pei, par egzanp Madagascar, son processing pa ti alaoter. Akoz laba son metod de travay pa parey pour nou. Laba, en msye i ale bomaten, i tir kat sak banbara, i vin lo lans avek, son madanm i bwi dan en pti tok, dan en pti container. I sey fer sek dan en pe soley, kot bokou fwa son quality i ganny bage. Savedir, i kapab ki sa menm prodwi ki la, pe ganny vann kapab 25 dolar, 40 dolar 1 kilo. Me pour nou, the fact ki nou kapab master nou technique of processing, nou line of processing, nou kontrol li byen, nou fer sir ki nou ganny preske the optimal price. SFA in donn license 25 bato pour lapes banbara. En lendistri ki konpri 75 plonzer kalifye Seselwa, 25 apranti plonzer, 40 plonzer Malgas, 25 skipper, 25 kwizinyen e 25 boat boy. Konman en zenn, Marcus i dir ki letan i ti lekol maritim, progranm skoler pa ti kouver lendistri banbara, e menm konmela sa pa dan progranm lekol. I annan bokou zenn ki'n apros mwan, zot anvi antre dan lendistri, zot pa konnen. E nou'n menm ganny diskisyon avek bann exporters, lasosyasyon AMCE, ki pour nou kapab diskit en pe, parey lo zot kote, si zot pou kapab recruit bann marmay, pour zot kapab fer processing, ede konn sa travay, me pour lot bato, unload bato, SFA osi tou, nou ti a kontan si ti kapab ed nou tou avek bann keksoz koumsa. Mon pou dir ou ki avan, preske pa ganny preske personn pour zwenn lendistri from Maritime School. Mon pa konnen pour ki rezon. Me resaman nou fek annan en rankont avek SFA, avek lasosyasyon bann divers tou. Nou'n ganny nou en way forward, me nou montre en volonte pour nou apros lekol maritim, pour nou annan en dyalog, e si posib, evantyelman fer en MOU, whereby ki lekol maritim i kapab petet kree en module spesifik pour train bann zenn marmay ki annan lentere join lendistri evantyelman. E mon krwar sa i very important, akoz la right now, dan lendistri, i annan bokou etranze ki pe dive pour nou. Ti ava swetab ki dan lavenir, nou kapab ranplas sa bann etranze avek bann Seselwa sorti lekol maritim. Lakademi Maritim in konfirmen ki zot progranm skoler pa kouver lendistri banbara, me i annan en travay ki zot in konmanse pour enplimant li lannen prosenn. Se lecturer pour lasyans dan sekter lapes, Vivek Vassou, ki pe travay lo premye draft pour diplonm dan aquaculture oubyen elevaz bann zannimo lanmer, e osi diplonm dan departman lapes. Depite Direkter Lakademi Maritim, Kaptenn Wilton Ernesta, i dir ki annan diferan prosedir pour zot fer avan ki sa i kapab materyalize. Sa module ki konsern banbara spesifikman, i pou konsern ki mannyer ou konmans breed banbara, ki mannyer ou kapab zer li, vedir manage son stock, e ki mannyer ou kolekte banbara, ki kalite, ouswa ki kantite kalite banbara i annan. La selman ki bann etidyan pou byen konpran ki sa lendistri i bezwen manage sa banbara. Nou ti siny en Memorandum of Understanding avek SFA le 15 Zen sa lannen, ki nou pe devlop sa module ki pou form par sa progranm diploma dan lefitir. Nou anvizaze konmans sa module byen boner 2021, akoz nou bezwen pas dan en prosesis. Enn, nou'n fini konmans devlop sa module avek lezot module ki form par diploma. Nou pou bezwen konsilte avek lendistri. Ler nou fini fer sa, nou finaliz sa progranm, an partikilye sa module ki pou form par ladan. Apre, anvoy kot SQA, Seychelles Qualification Authority. La, ler SQA in aprouv nou progranm, la selman ki nou kapab konmans sa progranm ki, parey mon'n fini mansyonnen, lannen 2021. Pour en plonzer kapab antre dan sa lendistri, fodre ki i annan en sertifika avanse ek en kart ki SFA i donnen pour otoriz li fer sa louvraz. Zot fer zot formasyon kot bann diferan sant plonze ki annan isi e zot ganny en sertifika Professional Association of Diving Instructors, PADI, ki ganny rekonnet lo nivo enternasyonal. Menm si plonzer isi i bann profesyonnel, i arive parfwa ki zot mont tro vit ou menm panik si zot war en reken. E sa i en danze, akoz bann balon ler i formen dan zot disan e sa i kapab andomaz zot zorey, larens e menm fer zot paralize. Ler sa i arive, plonzer i ganny anmennen kot lopital Sesel pour tretman dan decompression chamber. I osi annan en lot decompression chamber lo Praslin, me i fer en an depi ki in aret marse, e Departman Lasante pe fer le neseser pour aranz li. Toulede decompression chamber, enn lo Praslin e enn lo Mahé, ti en donasyon fer par Fon Devlopman Qatar Amiri Yacht an 2015. Lannen pase tousel, in annan 17 ka aksidan plonze, en sitiasyon ki direkter Lopital Sesel, Dokter Kenneth Henriette, i dir i alarman. I enkyetan akoz i bann dimoun zenn ki pe plonze, en. E si zot ganny bann konsekans apre diving, i fer ki zot livelihood i ganny bage. Si ou pa kapab al dive ankor, ouswa ou vin andikape, ou ganny en dezabilite, par egzanp, ou pa kapab mars byen, ou pa kapab fer serten keksoz lavi ki ou ti abitye fer. Annan bokou ledikasyon pour nou donnen, apre share bann lenformasyon ki la, ki available, ki free. Apre ki nou le fer, nou fer en recompression dan lanmer li menm. Konmsi ou ti annan en chamber dan lanmer, be ou servi lanmer avek son depth pour rekonpres sa dimoun avek en tank loksizenn lo bato e en rakor avek en regulator anba dan sa, ki fer sa rakor i serten kantite met e i donn sa profonder pour sa dimoun, fodre i annan en buddy ek li, of course, ou pa met sa dimoun li tousel, e fodre i konsyan. Administre loksizenn sa plonzer ki'n ganny aksidan anba delo. I en protokol, i ti ganny valide Vietnam. E normalman, nou dir, dan 12 erdtan, i pli bon adequate chamber. So, ler ou fer sa rekonpresyon dan lanmer, i ede, i pa en tretman absoli, i pa en keksoz ki ou pou fer li tou lazournen, pour plonz dan delo, ou fer ankor en sesyon, ankor en sesyon, non. I en emergency recompression, li. Ou fer en fwa, apre, ou anmenn sa dimoun pour ganny en chamber normal. Ki nou pou sey enplimante avek led bann akter prensipal, SFA, etcetera. Lefet ki annan zis en decompression chamber kot Lopital Sesel, i annan bokou presyon lo sa resours. Apard ki aksidan plonze, sa masin i osi ganny servi pour tret pasyan dyabet ki zot boubou pa oule geri, pasyan kanser matris ki zot blad i senyen, tretman pour dimoun ki zot zorey i soufle e tretman lezo kase. Sa fasilite i pran sis dimoun alafwa e i annan trwa sesyon par zour. Par an, 1500 pasyan i servi sa fasilite. Apard ler ki annan en aksidan, i annan lezot lenstans ki en plonzer i bezwen dekonprese. I larg ou lekor en pe, konmsi ou kapab tir sa bann bubbles ki annan dan ou disan, avan, parey like ou'n travay pour 9 mwan, ou'n fer ou apepre kekfwa en sis, en senk trip, or set menm, par ler, so, ou pe plonze, ou pe fer trwa plonze par zour, i annan bato ki fer kat plonze par zour, i tou depan lo fonder ki zot pe travay. Sakenn i annan son teknik travay tou. Selman konmsi apre sa ta letan, i demande li akoz ou pe build up en kantite nitrozenn dan ou lekor. So, i en keksoz ki vreman pozitiv e tou plonzer i bezwen sa. Nou pe sizere ki nou ava vin par bato kanmenm, tou le kat plonzer par bato, toulezour nou fer sa. Apre 25 zour, mon krwar nou pou'n fini tackle tou le 25 bato. So, i ti ava en keksoz ki pozitiv dan nou kote. Pour mwan, i pa en kontrent sa. Akoz chamber i la, parey mon dir, weekend nou, fodre i annan emergency pour nou servi chamber. Nou servi chamber tou dilon lasemenn, e kan i annan emergency, menm aswar nou vini, e sanmdi, dimans nou vini. Pourkwa pa pran en sanmdi ouswa en dimans, en group, nou fer en progranm, zot vini, mon free pour fer sa. Sa i pa en problenm. Savedir ou pe dir nou i mank en kominikasyon ant le de, konmsi fodre zot ki apros lasante pour fer sa. Mon krwar i zis kominikasyon, lenformasyon pa ganny pase dan tou le de sans, ou war. Apre, fodre zot annan en lasosyasyon, en body ki reprezant zot. Akoz mon kapab koz ek en diver, mon zwenn kekpar, en lot, enn i dir mwan sa, lot i dir mwan, apre i tonm dan delo. Ou konnen, konman en group, fodre zot vin ansanm pour kapab fer serten keksoz an group. Bann travayer dan lendistri banbara i dir ki zot in pare pour repran en lot sezon travay, tout an respektan zot kota, pour ki i a touzour annan en bon stok pour zot kontinyen lapes. E se avek sa reportaz ki nou ariv ver lafen sa bilten. Annou revwar bann gran tit. Parti One Seychelles i prezant tou kandida ki pou debout dan prosen eleksyon Lasanble Nasyonal. One Seychelles pou napa kandida dan distrik St Louis, lefet ki zot pe donn zot sipor en kandida endepandan. Bann krwayan i byen akeyir lanons nouvo levek Port Victoria, menm si zot ti a'n prefere annan en Seselwa dan sa pos. Lazans Proteksyon Sosyal ek Labank Santral in lans en sistenm pour notifye bann paran lo lasistans finansyel ki gouvernman pe pey bann servis vey zanfan. E dan nouvel enternasyonal, Lafrans, mouvman Zile Zonn in rekomanse, anmenmtan lotorite in raport en gran logmantasyon dan bann ka COVID-19. E vwala, nou'n ariv alafen sa bilten nouvel. Mersi pour ki'n swiv e bon kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC.